Okay, so good morning class. On yesterday, because of some few network problem, we have not continued the previous point. So yesterday we have seen examples on basic formulae. Am I right? Okay, so we have seen this basic formula, how to solve the huge multiplication, how to find the square of big number by using the basic formula. Okay, have you solved this example? 313 square plus 287 square. Yes. What is the answer? Using the a square plus b square चा फॉर्म्युला वापरायचा. Square plus b square formula. A square plus b square. When you got a square plus b square, if we take the addition or subtraction, yes. If we take the Addition because twice a b gets a plus cancelled. Am I right? So a plus b bracket square plus a minus b bracket square. Then middle term twice AB plus twice AB minus twice AB get cancelled. What you got? Twice of A square plus B square. Okay. That means I will show you formula. See. See this. Fourth number formula. Look at the fourth number formula. If we take the addition of this square bracket, a plus b bracket square plus a minus b bracket square, then you got twice of a square plus b square. आता आपल्याला राइट हँड साइड दिलेली आहे त्यांनी आणि त्याचा आपल्याला सॉल्व करायचं आहे ऍडिशन. Okay, so for to obtain the answer in within less time, we use this shortcut formula, basic formula. Okay, so 2 shift on this side. Here you got a square plus b square is equal to 1 by 2 addition of these two bracket square. Okay, so here for solving this such kind of numericals, we use this basic formulas. Okay, so here see, here a means 313 bracket square plus 287 bracket square and 1 by 2 a plus b bracket square plus a minus b bracket square. ओके, आणि याचं काय मिळालं तुम्हाला आन्सर 600 चा स्क्वेअर 36 यू कॅन इझिली राईट हिअर अँड 26 चा स्क्वेअर 26 चा स्क्वेअर किती 676. ओके, सो हिअर your answer is 1,80,338. Okay, so in this way we got the answer within less time. Okay, so now I will give you one more example. Can you solve within less time immediately? Yes. So take out your notebook and pen and tell me the square of 401. Square of 401. Yes. How could we write 401? We express 401 in terms of a plus b bracket square. Okay, to obtain the square immediately. So what is a and b for finding the 401 square? See, 401 is nearer to 400. Okay, so express in which way? 400 plus 1. Okay, madam, 1,06,000 60,000 801. 801. कौन देता है आंसर है? श्रेयश. Yes. Okay. Remaining Suraj Mari, have you got answer? Suraj? No, madam. Why? सॉल्व करायचं चालू मॅडम.
Because of this basic formula, immediately within one step you got the answer. Okay, so 401 Okay. you have to express in which form? A plus b bracket square. Okay, like 501. I will share that PPT also. Look here. आता इथे बघा 1605 चा स्क्वेअर आपण फाइंड केलाय. कसा फाइंड केला बघा, इमिजिएटली विदिन 2 स्टेप मध्ये मिळालाय तुम्हाला इथे. ओके, सो सी 1605 कसं एक्सप्रेस केलंय? 1600 प्लस 5. तसंच आपल्याला 401 कसं एक्सप्रेस करायचंय? 400 प्लस 1. आणि हे ब्रॅकेट एक्सपांड करायचंय by using the basic formula a plus b bracket square. Okay, now expansion is becomes easy because of this number 400 plus 1 and here 1600 plus 5. Okay, so a square plus b square plus twice ab addition करा, लगेच तुम्हाला आन्सर मिळते. म्हणजे दिलेल्या नंबरचा स्क्वेअर तुम्हाला इझिली मिळतो या बेसिक फॉर्म्युलाचा यूज करून. ओके, so here what is the answer? 1,60,801. This is the square of 401. Okay, so अशा वेळी जर एक्झाम्पल विचारले तर अशा बेसिक फॉर्म्युलाचा यूज करून कमीत कमी वेळेत आपल्याला एक्झाम्पल सॉल्व करायचे. ओके, नेक्स्ट सी example for practice. Okay, see, write down example number 41. Write down fast. 476 plus 424 bracket square. Okay, minus here 4 into, I will admit the remaining student, minus 4 into 476 into 424. How could we solve this example? Take the addition first of all. You will be get the number and you can find it square easily. Okay, so what is the addition? See, 6 plus 4 10, 7 plus 3 10 again, and 4 plus 4 8 and 9, 900 is square. Okay, minus this one. Okay, so what is the answer? Yes, yes, which option is correct here? Can you tell me? C. Option C. Option number C. Okay, C. 2704. Okay, this one is correct answer. C. आता हे कमीत कमी वेळेत आपल्याला सॉल्व करायचं. इथे 900 आलेले addition, you can easily write the square of 900, that is 81, and in front of 81 40. Okay, minus, आता इथे मल्टिप्लिकेशन आहे. मल्टिप्लिकेशन तुम्ही इथे युजुअल मेथडनी पण करा, किंवा इथे काय करायचंय 4 to 4 आहे आणि इथे 476 आहे. 476 तुम्ही कसं लिहू शकता? 480 minus 4. Otherwise, 500 minus how much? 14. Not 14. It is 24. 24. Okay. So in this way, you can use that distributive law also, or you can here for this example, you can do here usual multiplication. Okay. So here, what is the answer? Everybody got answer 2704. Yes. So here,
better. I will take attendance of you. Then I will move towards next example. Wait for a few minutes. Okay. So everybody got the answer? 2704 is your answer. Okay. Moving towards next. See example number 42. What is the example? 112 into 5 raised to 4. Okay. So see 5 raised to 4 multiplication is there. Okay. Multiplication with 5 raised to n. Okay. So how could we solve this multiplication? 5 raised to 4 is there. Okay. So see 112 into 5 raised to 4. Okay. So power of 5 is 4. Okay. So how could we solve this multiplication within less time? Put in front of given number how many 0? N 0. Here n is equal to 4. Okay. So here which number you obtain here? 112. In front of that 112 40. Okay. And divide that number with 2 raised to n. Okay. So now divide 11240 divided by 2 raised to 4, that means 16. Okay. So what is the answer? Option number B. The shortcut multiplication with 5 raised to n. That multiplication we use here, shortcut formula. Okay. So what is the answer? Have you got answer 70,000? Yes, ma'am. Okay. Everybody got this? Yes. Yes, madam. Okay. So how could we solve this? 112 in front of 112 40 divided by 2 raised to 4, that is 16. Okay. And division is 70,000. Okay. So in this way, this example is asked on this competitive examination 2002. Okay. And ह्या ट्रिक लक्षात ठेवायचे. Next, same type of example. Multiplication of number with 5 raised to n. See example number 43. Write down example. 9,35,421 into 625. ओके. आता ही मल्टिप्लिकेशन युजुअल मेथडनी करत बसला तर एक 5 ते 10 मिनिटं जाणार आहे. आपल्याला शॉर्टकट वे यूज करायचं इथे.
कोणत्या टाइपचे आहेत तुम्हाला आयडेंटिफाय करायचे. 6 to 5 that means this number is in terms of 5 raised to n. Okay, 5 means 5 raised to how many, how much? 4. Okay, so this example is in which type? Number, multiplication of number with 5 raised to n. Okay, again solve it. So in front of 9,35,421 put 40 and divided by 2 raised to 4. That means 16. Okay, and after division, आता इथे 16 चा टेबल आला पाहिजे तुम्हाला. Okay, and tell me the answer. Everybody, you have to solve the example and check yourself how much time you are taking for solving such kind of example, because time management is one of the important point while facing the competitive exam. Here, what is the answer? Division पण लवकर करता आली पाहिजे तुम्हाला within less time. Option B. Option B. Okay, so see here, option B, 9-digit number is there. Okay, that means 58 crore 46 lakh 38,125. Okay, so this is your correct option. Everybody got this? Yes, everybody got the answer of this multiplication. So this is the Yes, madam. Okay, so this is one of the type of example. Which type of example? Multiplication of given number with 5 raised to n. Okay, so moving towards the next example. What is the next example? Here given that 8-digit number multiplication with 72. Okay, so now we have to give the answer within less time for such kind of multiplication. So here, which way we can solve the multiplication? Yes. Now 72 is nearer to 70. Okay, so here to solve this multiplication, again we use distributive law for multiplication. Okay, so how could we express 72? Either 80 minus 18 or 70 plus this one, sorry, 80 minus 8 or 70 plus 2. Yes, so express 72 in which way? In terms of a plus b or a minus b. Okay, so within less time we got the answer of this huge multiplication. Okay, so here we use this distributive formula. I will show you that PPT. See, so we express 72 in this form: a plus b plus c, or in terms of b minus c. Okay, so in such a way that your multiplication is converted into easiest form. Okay, so tell me what will be your answer. See, 72 तुम्ही कोणत्या फॉर्म मध्ये लिहिणार? a plus b or a minus b? 72 is nearer to 70. Okay, so it is better to write 72 in terms of 70 plus 2. Okay, then your multiplication is converted into easiest form. Okay, instead of expressing in terms of 80 minus 8. Okay, so tell me the answer. Option B. Yes, Option B. everybody got the answer? Mohini Gaikwad, have you got answer? Yes, मल्टिप्लिकेशन आता युजुअल मल्टिप्लिकेशन करायचं नाही तुम्ही इथे. 72 कोणत्या फॉर्म मध्ये एक्सप्रेस करायचे? 70 plus 2.
Okay, and distribute the 8-digit number to this both a minus a plus b. Okay, and your multiplication is converted into easiest form. So here you got the answer, option number B. Okay, moving towards next example number 45. Look at the example number 45. See, multiplication 397 plus 104 plus twice into 397 104. Now see, 397 104 is repeated number. So this expression is in which form? Standard form, a square A plus b plus square plus B. twice. Okay, so to A plus solve, B ब्रॅकेट स्क्वेअर करायचा. a, ऑप्शन आन्सर येते. okay, so a plus b bracket square. Okay, what is your a? 397 plus 104. You can orally also give answer. Okay, so 397 plus 104, how much? 501. 501. Okay, so 501 bracket square. Okay, and we know that how to find the 501 bracket square. If we don't know the square, then again we use basic formula to find its square, whatever the number, whether it is 3-digit number, 4-digit number, whatever. Okay, so 501 square, it can be expressed in terms of 500 plus 1 bracket square. Again expand by using the a plus b bracket square as we discussed in previous lecture. So here we got the 501 square is option number B. Okay, 2,51,001. Okay, everybody got this? Yes. madam. Okay, shall we move towards next example? See, example number 46. If 64 square minus 36 square is equal to 20 into x, then what is x? Okay, so here we are not going to do the usual steps. Okay, so here 64, a square minus b square is there. Okay, here we are not going to find the square of 64, then we subtract from square of 36, then we find the x. Okay, so here we use shortcut way to find the answer within less time. Okay, so here a square minus b square. What is here we use the basic formula. Okay, what is a square minus b square? A minus b, a plus b. Okay, so what is a minus b? 64 minus 36 into 64 plus 36, that is equal to 20 into x. So solve this sum and multiplication, and what will be the answer of x? Yes, Option D, 140. example number 46. Here answer is 140, correct. Everybody got this? आता इथे स्क्वेअर नाही करत बसायचा, फॉर्म्युला यूज करायचा. a square minus b square, a minus b, a plus b. Okay, so in this way, once you solve this, you got the answer x is equal to 140. Next, moving towards next example. Example number 47. Everybody write down the example. See, a plus b bracket square minus a minus b bracket square divided by a into b. Okay, now here 489 and 375 is repeated in every bracket. So here, how can we solve this whole huge division? By using again basic formula. We know that a plus b bracket square minus a minus b bracket square. What is the subtraction? Yes, if we take the subtraction, a square b square term get cancelled, and twice ab plus twice ab, here you got 4ab. Am I right? Here a is nothing but 489 and b is nothing but 375. Everybody got this? Okay, so here what is the numerator? 4 into 489 into 375. Okay, divided by 489 into 375. Okay,
So 489 into 375 get cancelled. So what is remaining? 4. 4 remaining. बरं. Everybody got this point? Okay. Yes, madam. In this, 33. by using this formula, we'll find the answer immediately. 4. Moving towards next, example number 48. Again, use the basic formula. We are not going to calculate that. So see, for example number 48, 963 plus 476 plus 963 minus 476 bracket square is that divided by 963 into 963 476 into 476. Okay. So see, a plus b bracket square plus a minus b bracket square divided by multiplication a square plus multiplication. A square plus B square. Okay. You see, numerator, look at the numerator, a plus b bracket square, a minus b bracket square. If we take the addition, then here we got twice into a square plus b square. Okay. And that numerator, denominator get cancelled. So, what is remaining? What is that? Yes. Here you got answer 2. Yes, madam. Getting? Yes. Rani More, have you got answer? Yes. answer 2. Answer is 2. Okay. It's a 2. basic formula to use correct. Everybody got this? So shall we move towards next point of this topic? So moving towards next slide. So here our next point is what? To find the number completely divisible by given number. Okay. So here in this topic, here we have faced some example like this, which is based on the division. Okay. So see, if x is an integer, okay, if we divide this number by d, this is some notation used to express the division. Okay, so consider number x which is divided by d. Okay, so here we got the quotient q. Okay, and remainder r. जर x ला d ने भागाकार केला x ला d ने, ओके, तर तुम्हाला q हा क्वोशंट मिळाला, r हा रिमाइंडर मिळाला. ओके, r हा रिमाइंडर मिळाला याचा अर्थ काय, x ला d ने पूर्णपणे भाग गेलेला नाही. ओके, सो x इज नॉट कम्प्लिटली डिव्हिजिबल बाय d. ओके, जर रिमाइंडर तुम्हाला 0 मिळाला असेल तर तुम्ही काय म्हणणार, that x is completely divisible by d. Okay, if you got some remainder, then you can say that x is not completely divisible by d. Okay, so which kind of question will be asked on this division? See, if you got remainder r, तुम्हाला क्वेश्चन काय विचारतात की कोणता डिव्हिडंड, डिव्हिडंड म्हणजे तुमचा काय आला, x हा डिव्हिडंड झाला, d हा डिवायझर झाला. एम आय राईट? ओके, तुम्हाला क्वेश्चन काय विचारतात की डिव्हिडंड मध्ये काय ऍड केल्यावर, कोणता नंबर ऍड केल्यावर किंवा कोणता नंबर सबस्ट्रॅक्ट केल्यावर तुम्हाला रिमाइंडर 0 मिळतो. अशा टाइपचे क्वेश्चन तुम्हाला या पॉइंट मध्ये विचारतात. ओके, सो वी विल सी हाऊ टू फाइंड दॅट सबस्ट्रॅक्टेड नंबर अँड ऍडिशन नंबर in such a way that your dividend is completely divisible by divisor d, in such a way that you will be get remainder 0. Okay, so here to find the number which is completely divisible by d such that remainder r is 0. Okay, so we will see the example.
before moving towards example, I will give you simple division. Okay, so make usual division. Write down 7 divided by 3. Everybody write down simple example I will give you in such a way that you will easily identify or easily you got the solution, how to find the solution of such kind of example. Okay, so write down 7 divided by 3. Okay, in usual method you do the division. Okay, so what is the quotient? 2. 3 to the 6. Okay, and what is the remainder? 1. 1. ओके, आता हे सिंपल एक्झाम्पल घेतले तुम्हाला हा कन्सेप्ट क्लिअर करण्यासाठी. आपल्याला इथे 7, 3 अशी सिंगल डिजिट नसणार आहे, आपल्याला 4 डिजिट 5 डिजिट डिव्हिडंट असणार आहे, 3 डिजिट 2 डिजिट डिवायझर असणार आहे. ओके, आता हा कन्सेप्ट क्लिअर करण्यासाठी आपण हे डिव्हिजनचं एक्झाम्पल घेऊया. 7 डिवायडेड बाय 3. ओके, सो हियर quotient is 2. Okay, what is remainder? Remainder is 1. ओके, तुमचा डिवायझर काय आहे? डिवायझर तुमचा आहे 3 आणि तुमचा डिव्हिडंट काय आहे? डिव्हिडंट म्हणजे मराठीत काय म्हणतो आपण? भाज्य. तुमचं काय आहे डिव्हिडंट? 7. ओके, आता इथे क्वेश्चन कसं विचारतात बघा. 7 मध्ये काय सबस्ट्रॅक्ट केल्यावर किंवा 7 मध्ये काय ऍड केल्यावर तुमच्या रिमाइंडर तुम्हाला 0 मिळणार. ओके, so such kind of question will be asked in this type of example. Okay, आता सबट्रॅक्ट कोणता नंबर करायचा, ऍड कोणता नंबर करायचा हे आपण बघणार आहे एक्झाम्पल मध्ये. सी व्हॉट इज द रिमाइंडर? येस, रिमाइंडर इज 1. ओके, मग सबट्रॅक्टेडचा नंबर फाइंड करण्यासाठी आपण काय करणार आहे? डिव्हिडंट म्हणजे 7 मधून रिमाइंडर सबट्रॅक्ट करायचा. करा सबट्रॅक्ट. 7 minus 1 that is dividend minus रिमाइंडर केला आपण. ठीक आहे, आपल्याला काय मिळाले? 6. ओके, म्हणजे आपल्याला असा डिव्हिडंट मिळतो की ज्याला पूर्णपणे 3 ने भाग जातो. एम आय राईट? म्हणजे आता माझा आन्सर काय असणार आहे? इफ वी सबट्रॅक्ट 1 from the given dividend you will be get the number which is completely divisible by 3. ओके, मग सबट्रॅक्टेड किती आपण सबट्रॅक्ट केला? 1 सबट्रॅक्ट केला. ठीक आहे, सो युअर आन्सर इज 1. येते लक्षात? कोणता नंबर सबट्रॅक्ट केला म्हणजे तुम्ही कसं आन्सर फाइंड करणार? डिव्हिडंट मधून रिमाइंडर मायनस करायचा. ठीक आहे, आणि तुम्ही काय मायनस करताय हे तुम्हाला क्वेश्चन मध्ये विचार. ओके, नाउ आता ऍड कोणता करणार? ठीक आहे, सो टेल मी व्हॉट इज युअर डिवायझर इन दिस डिव्हिजन? डिवायझर काय आहे तुमचा? 3. ओके, सो 3 मायनस रिमाइंडर म्हणजे 3 मायनस 1 करा. किती येते? 2. एव्हरीबडी गॉट? ओके, नाउ ऍड दिस 2 नंबर इन डिव्हिडंट. तुमचा डिव्हिडंट काय आहे? 7. ओके, सो 7 प्लस 2. 7 मध्ये जर तुम्ही ते 2 ऍड केला तो 2 कुठून मिळवला तुम्ही? डिवायझर मधून काय सबट्रॅक्ट केलं तुम्ही? रिमाइंडर. डिवायझर मधून रिमाइंडर सबट्रॅक्ट केल्यावर तुम्हाला 2 मिळतो. आणि जर तो 2 नंबर तुम्ही डिव्हिडंट मध्ये ऍड केला तर तुम्हाला कोणता नंबर मिळतो सांगा? 7 प्लस 2 काय मिळालं तुम्हाला? 9. ओके, सो 9 ला जर तुम्ही 3 ने भाग घातला तर तुम्हाला रिमाइंडर 0 मिळतो. येते लक्षात? सो इन दिस वे कोणता नंबर ऍड केला तुम्ही इथे? 7 प्लस 2. ओके, सो दिस इज द method to find the addition number and subtraction number. येते लक्षात? Everybody got this point? Just give me reply. Yes. Okay, आता आपण काय केलं? I will revise again. Okay, 7 divided by 3 केलं. ठीक आहे,
आता माझा क्वेश्चन काय असणार आहे तुम्हाला? Which number is subtracted from 7, hence 3 is divisible by that number. ओके, असा जर क्वेश्चन असेल तर तुम्ही काय करणार? 7 मधून डायरेक्टली रिमाइंडर सबट्रॅक्ट करणार. ठीक आहे, व्हॉट इज युअर रिमाइंडर? 1. एव्हरीबडी क्लिअर अबाउट दिस? Yes. See, 7 divided by 3. I will give you easy example to clear this concept. Okay. So everybody listen carefully. 7 divided by 3. My question is what? Which number is to be subtracted from 7 so that 3 is divisible by dividend? आता तुम्ही सबट्रॅक्टेडचा नंबर फाइंड करायचे तर तुम्ही काय करायचंय? डिव्हिडंट मधून रिमाइंडर सबट्रॅक्ट करायचा. म्हणजे आपण काय केलं इथे? 7 मायनस 1 केलं इथे. ठीक आहे, तुम्हाला काय मिळालं डिव्हिडंट? मग 6 मिळाला. ओके, नाउ 6 इज कम्प्लिटली डिव्हिजिबल बाय 3. ओके, सो इन दिस वे वी हॅव टू फाइंड द सबट्रॅक्टेड नंबर फ्रॉम द given example. Okay, आता next question काय आहे माझा? Which number is to be added in 7 so that number is divisible by 3? आता 7 मध्ये कोणता नंबर ऍड केल्यावर त्याला 3 ने भाग जातो? आता तो ऍडिशनचा नंबर आपण कसा फाइंड केला? येस, ऍडिशनचा नंबर कसा फाइंड केला? डिव्हिडंट मायनस डिवायझर. डिवायझर काय आहे तुमचा? डिवायझर 3 मायनस रिमाइंडर 1 म्हणजे किती आला? 2. ओके, म्हणजे 2 जर तुम्ही 7 मध्ये ऍड केला तर तुम्हाला असा नंबर मिळतो की जे कम्प्लिटली डिव्हिजिबल बाय 3 आहे. येते लक्षात? एव्हरीबडी गॉट दिस? ओके, so we will move towards example to clear this concept one more time. See example number 1. What is question? Find the number which on addition and subtraction from the number 5029 is